سەرکەوتنی کۆماریەکان لە ڤێرجینیا هۆشدارییەکە بۆ دیموکراتەکان. پەرەسەندنی گرژیەکانی نێوان ئێران و تورکیا. ناوبانگی ڕێستورانی جگەرامن لە ئەنکەرە. تەماشاچیەیلێ خۆشەویستی دەمەتان خوەش لە واشنتن دی سیەوە خوەشهاتنەوە ڕای بەرنامەی کورد کونەکشن دەمژمار نوەنیمە شەوەکی وە دەم واشنتن 5 مانگ 11 ساڵ 2021. من جانی دیلان درود گەرمە کارمەندەیل بەش کوردی دەنگ ئەمریکا پێشکەشدان کەم، ئومیدەوارم دەمێگی خوەش وەلمان بوەنە سەر. سڵاڤ و رێزێ من ساڵح دەمیجەر ژی بۆ وە بینەرên هێژا، فەرموو ئەم ب راپۆرتەکە ژ واشنتۆنێ دەست پێ بکن. کۆماریên ئەمریکایێ رۆجا سێشەمێ سەرکەفتنەکە مەزن قەزەنج کرد هلبژارتنên ڤرجینیا دا و هن دەمۆکرات ژ دەستانا ویلایەتا ڤرجینیا وەکو هشداریەکێ ژ پارتیێ رە دبینن بەری هلبژارتنên نیڤدەم yên ساڵا بێ دەما ku dê dengdan li ser hemî kursiyên Encûmena Nûneran û 3-1 ji kursiyên Sînatoyê bibin. Du surprîzên ne baş ji bo Demokratan. Komarî ji 10 salan ve bo cara yekê di hilbijartinên Virgînê de bi ser ketin bi kandîdekî ku qet posteke giştî wernegirtibû. Virgînya, em bi ser ketin! Û li New Jersey hakimê Demokrat Phil Murphy bi ser ket lê bi cudahiyeke gelekê kêm ku heta roja çarşemê ne diyar bû. Thank you New Jersey! Supas New Jersey ji bo baweriya we bi tîma me bo 4 salên din. Li Virginia kandîdê Demokrat Terry McAuliffe hewl da ku Youngkin bi serokê berê Donald Trump ve girê de. Wî hêvî ji dengderan dikir li wîlayetekê ku serokê Demokrat Joe Biden bi 10 xalan di hilbijartinan de bi ser ketibû. Komariyan jî bal kişand ser mijarên wekû taksan û perwerde û gunehkariyê. Boçûna giştî niha ew e ku Demokratên Washingtonê kontrol dikin, nikarin tiştên ku gotibûn dê bikin û pêk bînin. Rewşa Demokratan niha ne baş e. Bi taybetî rewşa yasaya nû avakirina baştir ya Serok Biden ji bo berfirehkirina ewlehiya civakî ya Amerîka û rûberûbûna guhertina keş û hewayê bi nirxa 1.75 trilyon dolar ku Biden di heman roja hilbijartinan de qala wê kir. Ew ê enflasyonê kêm bike, mûçeyan û pêşbirkeyê bilind bike û 2 milyon kar peyda bike. Lê proje biryar li Kongresê asê maye û pêşverû û nermeriyên Demokrat nikarine li dor gelek madeyên wê erê bikin. Komariyan jî encamên hilbijartinên sêşemê wekû belgeyeke ku Amerîkî ne li gel planê ne nîşan dan. Democrats should listen to the voters. Divê Demokrat li dengderan guhdar bin. Dest ji vê plana sergerm ya teksan û xerckirinê berdin û êdî hewla veguhastina sosyalîst ya ku xelkê Amerîka qet daxwaz nekiriye rawestînin. Lê Demokrat rijdin ku ew ê sozên xwe bo dengderan pêk bînin, di nav de jî vê planê. The challenges American families and workers are facing today Dijwariyên are ku malbatên enormous. Amerîkî rast tên gelek mezin in û ejendeya Serok Biden jî dermanê piraniya pirsgirêkên wan e. Ew e pêwîstî û tiştê ku Amerîkî dixwazin. Hilbijartinên piştî salekê caran her tirsnak in ji bo partiya ku Washingtonê kontrol dike. Demokratan piraniyeke hindik li Sînato û Encûmena Nûneran heye ji bo hilbijartinên nîvdem yên sala bê û partiya opozisyonê jî ji vê yekê sûdê werdigire. Hilbijartinên Virginia bêhêviyek li ba Demokratan û geşbîniyek li ba Komariyan bo sala 2020 derxistiye pêş. Raporta Caroline Presutti, Salih Demîcer, Dengê Amerîka. کۆتایی خەڵۆز لە سۆدایە بە پێ بریتانیا میوانداری کۆبوونەوەی لوتکەیی کۆپ 26 و یاخود COP پاشەوەی دەیان وڵاتان بەڵێنیاندا لە ڕاگرتنی بەکارهێنانی خەڵۆز و کۆتایی هێنان بە دابینکردنی دارایی بۆ سوتەمەنی بەکارهێنانی خەڵۆز. سوتانی خەڵۆز تاکە گەورەترین شتە کە کاریگەری لەسەر گۆڕانی کەشدا هەیە. فرەتر لە 40 وڵات لە ڕۆژی پێنجشەممە بەڵێنیاندا تا ساڵی 2030 بەگشتی کۆتایی بەکارهێنانی خەڵۆز بهێنن بۆ وڵاتانی دەوڵەمەند و تا ساڵی 2040 بۆ وڵاتە هەژارەکان. هەندێک لەو وڵاتانەی کە لە هەرە بەکارهێنەرانی خەڵوزن وەکو ئەمریکا، چین، ئوسترالیا و هند گرێبەستەکەیان واژوو نەکرد. و دیاردەی ژەرخواردن و یاخۆ ژەرخواردنکردن مێژووی دەگەڕیتەوە دەگەڕێتەوە بۆ سەدان ساڵ و لە هەرێمی کوردستانیش لە دەیان ساڵی ڕابردوودا جۆرەها کەیس ڕووی داوە هەر لە ژەرخواردنی دکتۆر مەحمود و عەدنان مەفتیەوە بگرە تا گەر ئەو گومانانەی دەخرێنە سەر چۆنێتی مردنی جەوهەر نامق، فەڵەکەدین کاکەیی، جەبار فەرمان و کەسانێکی تر هەروەها و بێجگە لەو کەیسانە کە ئاماژەم پێکرد لە مانگەکانی ڕابردوودا و بە تایبەت لە ناو یەکێتیدا باس لە ژاراویکردنی هێرۆ خانم، بافڵ تاڵەبانی، مەلا بەختیار، عەتا سەراوی و کەسانی تر دەکرێت. ئایا ئەمانە سیناریۆن وەکو هەندێک کەسان گۆمانیان هەیە یا ڕاستیەکی تێدایە؟ شەماڵە بەشیری، لێکۆڵەر و چاودێری کاروباری ڕامیاری ڕاستەخۆ لە ڕێگای سکایپەوە لەگەڵماندایە، لە سویدەوە لەگەڵماندایە. کاکە شەماڵ خۆش هاتنەوە بەرنامەی کورد کونەکشن. ئیوە لەو بڕوایەدان ئەوەی کە دەبیستین و کە دەبینین ئایا سیناریۆیە و یاخود ڕاستیەکی تێدایە؟ بەڵێ زۆر سپاس کاک جانی سلااو بۆ ئێوە و بۆ بینەران و بیسەرانیشتان لە ڕاستیدا هەتا ئێستاکەنا بەڵگەیەک بۆ ڕای گشتی ئاشکرا نەکراوە کە نیشان بدات بابەتێک بە ناوی بابەتی ژار خواردکردن لە ئارادا بێ. ئەمن پێم وابێ ئێمە ئێستا لە دۆخێکداین کە پێم خۆشە ئەو دۆخە وەکو دۆخی هەواڵی بەپەلە ناوزەد بکەم، واتە ئێمە ڕۆژانە لە چوارچێوەی هەواڵی بەپەلەدا دەبیستین کە هەر ڕۆژەی ئەندامێکی سەرکردایەتی لە سلێمانی دەرمانداو کراوە، ژارخوارد کراوە، باس لەوە دەکەن کە سەفەری دەرەوەی وڵات کراوە بۆ ئەوەی کە تاقیکاری بکردرێ. بەڵام ئەوەی کە دەیبینین لە ڕاستیدا گۆڕەپانی سیاسی بۆتە گۆڕەپانێک بەتاڵ لە ململانێی فکری، بەتاڵ لە ململانە لە چوارچێوەی پڕۆژەی سیاسیدا. لە ئەنجامدا دەسەڵ یاری سیاسی لە چوارچێوەی ناوەندە ئیستخباراتیەکاندا بەڕێوە دەچێت. ئێوە ببینن هەم لە هەولێر سەرۆکی حکوومەت کەسێکە کە باگراوندێکی باگراوندی لە ناو دەزگاکانی ئیستخباراتی بە ناوی دەزگای پاراستن هەیە، لە سلێمانیش بە هەمان شێواز کەسانێک ئێستاکانە لە ململانێی سیاسی دەسەڵاتدانە کە ئەوانیش باگراوندیان لە چوارچێوەی دەزگای زانیاری و دژە تیرۆر هەیە. هەر بۆیە ئەمە وا دەکا کە سیاسەت بە ئاراستەیەکی ئیستخباراتیدا بەڕێوە دەچێت و ڕاگەیاندنەکان ڕۆڵێکی بەفرەوان دەبینن لە ئاراستەکردنی ڕای گشتیدا لەو چوارچێوەیەدا. کاک شەماڵ کە من لە مانگی هەشت لەگەڵ شەناز خانم قسەم کرد وتی بەڵێ بەڵگەمان هەیە کە کەسانێک ژاراوی کراون، بافڵیش بە هەمان شیوە دەڵێت ئەگەر ڕاستە ئەمانە ژاراوی کراون و بەڵگەیان لایە بۆ چاوەڕوانی چیەکەن بۆ بەڵگەکان ناخەنە ڕوو تا ئەو گومانانەی کە هەیە بڕەوێتەوە؟ بەڵێ بە ئیحتمالی زۆر شتێک بە ناوی بەڵگە لە ئارادا نییە چونکێنێ ئەگەر بەڵگەیەک لە ئارادا با ئەو لایەنەی کە وەکو لایەنی کودەتاکەر کودەتاچی ناوزەد دەکردرێن ئێستاکە لە هەموو کاتێک زیاتر پێویستیان بە مەشروعیەتێک هەیە بۆی کە مەشروعەتێک بەخشن بۆ کودەتایی کە لە ئارادایە بەڵام هەتا ئێستاکانە هیچ بەڵگەیەک نەسلمێندراوە و ئەم پێم وابێ زیاتر مەسەلەی ژەهرخوارد کردن سێ ئامانجی سەرەکی لە پشتە لەو ململانێی دەسەڵاتدا لە چوارچێوەی بانگەشەی ژەهرخواردن کردندا هەوڵ دەدرێت کە لایەنی ڕکابەر بە ئەهریمەن بکردێت وەکو کەسێکی بێبەزەیی کەسێک کە بە بێڕەحمانە لایەنی بەرامبەر هەوڵدەدا پاکتاو بکە نە پاکتاوێکی سیاسی نەک تەنها پاکتاوێکی حیزبی بەڵکو دەیهەوێت بە پاکتاوێکی جەستەیی ڕووبەڕووی نەیارەکانی خۆی بێتەوە. لەو گوتارەدا هەنگاوی دووهەم ئەوەیە کە لە دوای بە ئەهریمەنکردن هەوڵ دەدرێت کە مەشروعیەتی سیاسی و مەشروعیەتی حیزبی لە لایەنی ڕکابەر بستێندرێتەوە. لەو چوارچێوەدا دام و دەزگاکانی حیزب بەکار دەهێنرێن، ڕاگەیاندنەکان بەکار دەهێنرێت و هیندێک لایەنی تری سیاسیش دێنە ناو گەمەکەوە و هەوڵ دەدەن ئاراستەی ڕای گشتی بدەن بۆ ئەوەی کە مەشروعیەتی سیاسی حقوقی بسنرێتەوە. لە قۆناغی کۆتایی ئەم گوتارە سیاسیشدا هەوڵ دەدرێت کە لایەنی بەرامبەر وەکو تاوانبار نیشان بدرێت. ڕاکێشی بەردەم دادگا بکردرێت و ئەبەو لەو چوارچێوەدا بەشداری لە ململانێی سیاسی هەتاهەتایی لە لایەنی بەرامبەر بستێندرێتەوە. کاکە شەماڵ کەسانی تاوانەکان ئارەستەی لاهور شێخ جەنگی دەکرێتن ئایا لاهور کەسێکی وا سیاسی لاوازە پەنا بۆ ئەو جۆرە کارانە ببات و یاخود کەسی کە ئەوەندە شارەزایی و ئەزموونی هەیە لە بواری زانیاریدا کارێک بکات شوێن پەنجەی خۆی بەجێ بهێڵێ؟ بەڵێ ینی کاک جانی بەڕاستی ئەلێردا مەبەست پاراستنی لایەنێک بەرامبەرێک لە بەرامبەر لایەنێکی دیکە نییە ئەمن ینی هەوڵدەم وەک کەسێکی بێلایەن بپڕژێمە سەر ئەو بابەتە بەڵام هەتا ئێستاکانە ئەو شتانێک کە باسییان کردووە زۆر وەک سناریۆیەکی زۆر سادە زۆر ساکار هەوڵ دەدرێت نیشان بدرێت بۆ کەسێک وەکو لاهور شێخ جەنگی بە تەجروبەیەکی چەندین ساڵە لە ناو ناوەندێکی وەکو دژە تیرۆردا بەرپرسیارەتی ناو دەزگای زانیاریدا بۆ ئەو جۆرە کەسانە کە background ێکی بەو جۆریان هەیە بەڕێوەبردننی کاری ئاوها دەبێ ئەوەندە پسپۆڕی و لێهاتوویان هەبێ کە بتوانن شوێن پەنجەی خۆیان لەو کارانەدا نەهێڵنەوە ئەوەی کە ئێستاکە هەیە مەسەن دەگوترێت کە چەند کەسێک گیراون و ئەو ژەهرە لە سەلاجەی ماڵی ئەم کەسانەدا دۆزراوەتەوە و ئەو کەسانە کەسانێکن کە لە لاهور شێخ جەنگی نزیکن. یانی گەر کەسێک تۆزێک لە criminology شت بزانێ و لە بواری کاری ئیستخباراتیدا کاری کردبێ دەزانێت کە کەسێک کە تاوانێک دەکا ناهێنێ تاوانەکە بەرێتەوە لە سەلاجەی ماڵەکەیدا ڕایبگرێ بە تایبەتی ئەگە بێت و ئەو ئەو بەڵگانە بەڵگەیەک بن کە بتوانێت زەرەر بە ئەندامانی ئەو ماڵەش بگەینێ کە ئەو سەلاجەی تێدایە و لەوێ ئەو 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 دەرمانە هەڵدەگیرێت هەر بۆیە زۆر ئەمن پێم وایە هەر ئەو ئەو شیمانانەی کە دەکرێت کە ئەوەی کە لە ئارادایە بابەتێکی سیاسیە حیزبی ڕکابەر واتە پارتی دموکراتی کوردستان بەرژەوەندیەکی لەم چوارچێوەیدا هەیە چونکە زۆربەی هەواڵەکان سەرەتا لە ڕاگەیاندنەکانی پارتی دموکراتەوە بڵاو دەکرێنەوە جا دوایە ڕەنگدانەوەی گشتیان پێدەدرێت. مەخابن کاک شەماڵ کاتەکەمان بەسەر چوو. شەماڵە بەشێری لێکۆڵەر و چاودێری کاروباری ڕامیاری زۆر زۆر سپاس کە لەگەڵماندا بوون. سپاس بۆ ئێوەش. Girtina hin berpirsên radebilindên Îranê li Tirkiye meha borî şîrovekar dibêjin ew nîşana vê dawiyê ye bo geşbûna girjiyan di navbera her du welatên cîran de. Ev yek dibe di demekê de ku Tirkiye hejmûniya xwe li herêma Qoqazê li ser hesabê Îranê berfireh dike. Raporta Dorian Jones bêhtir agahî hene. هێزە ئەمنییەکانی تورکیا چەند کەسێکی سەر بە ئێران دەستگیر دەکەن کە تورکیا دەڵێ هەوڵی ڕفاندنی بەرپرسێکی پێشووی سەربازی ئێرانیان داوە و ڤیدیۆی دەستگیرکردنی کەسەکان لە مانگی دە دا بە شێوەیەکی بەرفراوان بڵاو بوویەوە و تارانی شەرمەزار کرد. ئەم ڕووداوەش دوای ئەوەوە دێت کە ئێران و تورکیا خەریکی نمایشی هێزەکانی خۆیانن لە قەفقاز. سوپای تورک و ئیسرائیل ساڵی ڕابردوو ڕۆڵێکی بەرچاویان هەبوو لە یارمەتیدانی هێزەکانی ئازەربایجان و دەرکردنی هێزەکانی ئەرمەنیا لە ناوچەی کێشەلەسەری ناگۆرنۆ قەرەباغ. ململانێیەک کە شیکەرەوەکان دەڵێن کاریگەری ئێرانی لە ناوچەکە کەم کردووەتەوە. لە ئێستادا پەیوەندییەکانی ئیسرائیل و ئازەربایجان نزیکتر بوونەتەوە و لە ڕاستیشدا پەیوەندییەکانی ئازەربایجان و تورکیاش نزیکتر بۆتەوە. لە ئێستادا واقعێکی جیۆپۆلۆتیکی نوێ لە باشووری قەوقاز هەیە کە ڕۆڵی ئێران تیایدا دابەزیوە، لە بەرامبەریشدا ڕۆڵی تورکیای بەرچاوتر کردووە و ڕووسیاش جەختی لە باڵادەستی خۆی کردووەتەوە، هەموو ئەم فاکتەرانەش ئێرانی زۆر ناڕەحەت کردووە. ئێران لە ئیستادا پاشەکشەی کردووە، بەڵام هەوڵە دیپلۆماسییەکانی زۆرتر کردووە. تاران لە مانگی دە دا بۆ یەکەم جار و دوای چەند دەیە لە سنووری ئازەربایجان ڕاهێنانی سەربازی ئەنجامدا. Now Iran is putting pressure on Azerbaijan. لە ئێستادا ئێران فشار دەخاتە سەر ئازەربایجان. پەیوەندی دیپلۆماسی نێوان ئێران و ئەرمەنستان و ڕووسیا سەبارەت بە قەوقاز نزیکتر دەبێتەوە. ئێران لە تەنیشت سنووری خۆی لەگەڵ ئازەربایجان خەریکی ڕێکخستن و ڕاهێنانی سەربازییە. هەر بۆیەش دەکرێ بوترێ گرژی و ئاڵۆزییەک لە هەرێمەکەدا هەیە کە بۆ ماوەیەکی درێژ بەردەوام دەبێ. تورکیاش بۆ پیشاندانی پشتیوانی خۆی لە ئازەربایجان لە دوای نمایشکردنی هێزەکانی تاران دەستی دایە ڕاهێنانی سەربازی هاوبەش لەگەڵ هێزەکانی ئازەربایجان لە نزیک سنووری ئێران و جەختی لەوە کردەوە کە باکۆ چەندە گرنگە بۆ ئانکارا. چاودێران دەڵێن هەروەها قوڵبوونەوەی پەیوەندیە سەربازیەکانی تورکیا لەگەڵ پاکستان ئێرانی زۆرتر ناڕەحات کردووە. تورکیا و پاکستان وڵاتانی موسڵمانی سوننەن و ئێرانی شیعەیە. Tehran observes the. تاران بە نیگەرانییەوە چاودێری قووڵبوونەوەی هاوکارییە ئاسایشی و سەربازییەکانی نێوان پاکستان و تورکیا و هەروەها نێوان تورکیا و ئازەربایجان و پاکستان دەکا، چونکە تێڕوانینی دینامیکی سیاسەتی ناوچەکە لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستدا لە لای ئێران لە چوارچێوەی مەزهەبی و تێڕوانینی شیعەدا ڕوودەدات. ئابووری قەیراناوی ئێران پەیوەستە بە بازرگانی لەگەڵ تورکیا و شیکەرەوەکان دەڵێن هەر ئەمەش ڕێگە بە ئانکارا دەدا هەڵوێستی توند لە دژی تاران بگرێتە بەر. نەخۆشخانەی کۆرۆنا لە شاری دهۆک لە هەرێمی کوردستان پڕە لە نەخۆش و ڕۆژانە لایەنی کەم دوسێ کەس گیانیان لەدەست دەدەن. لە بەشی چاودێری چڕدا پزیشک و کارمەندانی تەندروستی لە نزیکەوە چاودێری تەندروستی نەخۆشەکانیان دەکەن. نەخۆشخانە تایبەت یا جوانکاری و سوتنێ نوهە یا کۆرۆنایە لە پارێزگەها دهۆک. ئەم نوکەیە ناڤا ڤێ خەستەخانە کۆرۆنایێ دا. داکوش نێزیک بزانین ڕەوشا کۆرۆنایێ و نەخۆشێن مەترسی سەر ژیانا وان چیە د ڤێ نەخۆشخانێ دا. کو هûn bînin em nûkeyê li nav beşê çavdêrî ya çir li nav nexweşxana taybetmenda çareseriyê nexweşêt koronayê ku em bînîn hemî textêt me hemî xurfêt me em bînin ku tijî ne êşta heta nûke jî ev mewca berî sê heyva ya berdewam e rastî me çi sistiya wisa pê ve nedît çunkî ji ber Textên me niha valakirin û jimara nexweşa li def me her li ser şêstê de ye. Ku em şên navê nexweşxanê de nêzîkî 40 heta 45 amîrê CPAPê di hena sedana destkir bi kar bînin ku ev e jî şên bê me de zûrtirîn rêje ye ku nexweşxanek ser astê Iraqê bi şêt ser 40 amîrê CPAP bi kar bînîtin bo nexweşa. Ji ber em bînin ku amîrê hena sedana destkird yanî dewrekê baş rolekê baş jî heye bo çareseriya nexweşê di koronayê ku dîmahîk çareserî ye. Di layekê dî axiftina xwe de Doktor Hekar behsa petaya varzî û cudahiya wê digel koronayê kir. Ji ber wekî em bînîn weke ku zorbaya xelkî petayeka nîye hatî, hindek elamatê tey ku mirov şêtin yanî te ku dibêjin îtîcahê mirovî bo koronayê bibedin. Êk meselen heke nexweşî vaksîn newegirtibîtin îhtîmalatê tey eve pitir korona ye. Meselen êka dî heke nexweşî zikçûn hebît, zikçûn pitir peta koronayê pitir petayê dî zikçûnê çêdiketin. Koxikek koxik xaseke koxikê hişik bît pitir digel koronayê çêdin. Û elamatê influenzayê wadihin taban heke tifnên mirovî ê ku dibêjin bêne xar pitir digel influenzayê petaya werzî çî digel koronayê naşêtin. Di nava nexweşxana koronayê de li pêşka çavdêriya çir nexweş û kesûkarên nexweşan behsa rewşa xwe û xizmeta nexweşxanê bo Dengê Amerîka kirin. Elhamdulillah rewşa me ez gelek baş im. Fezlê Xwedê û va doxtorê lêre we wêdî lêre kadira texsîr nekîriye kesî ji we. Nesaxêt me du bûn, deyka min bû bavê min bû. Deyka min êkê hêvî ehlê Xwedê kir. Nika bavê min e, elhamdulillah berev başbûnê ve ye. Û dî jî ev êşeke şola Xwedê ye. Li dinyayê hemiyê xelkê dimirît. Dinyayê hemiyê îlaç nîne. Yo dî bo xizmetê bê texsîr in. Di dawî ragihandina saxlemiya Duhok li ser nexweşiya Covid 19, di 24 demjimêran de pênc nexweşan canê xwe ji dest daye û 220 kes bi koronayê hatine tomarkirin. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok. Di van çend salên borî de kevirên krîstal di kerta saxlemiyê de dîsa derketine pêş tevî ku ji aliyê zanistî ve ti belge nînin ku sûdên tenduristî ji wan tên wergirtin. Raporta Karîna Barfaciyan ronî dide ser firoşgeheke ciwankarî û kevirên krîstal li Washingtona paytext. Becky Woodell xwedana dikan an jî butîka Take Care ye, tiştên kozmetîk û berhemên tenduristî difiroşe li Washington DC'yê. Ew dibêje demê dirêj e ku ew hez ji berên bi qîmet dike û niha ew bûne beşek ji sektora ciwaniyê. Piştî demekê çend bi kiran got, Xwezî te berên krîstal li vêrê hebûwana û min jî got, Baş e, her kes hez ji wan dikit. Berên krîstal ji mêj ve li sektora tenduristiyê hebûn, lê piştî pandemiyê nirxê wan bilind bû. Woodell dibêje ku daxwaza bo wan berên krîstal bo dermankirinê zêde dibe. Wekî taybetmendiyê wan yên şifayê, bihayên berên krîstal jî ji bîstî heta 5000 dolaran diguhore. Gelek kes ji seranserê welatî seredana DC dikin. Têne vêrê û diçine hin dikanên din yên xişrî û krîstalan. Ji bo bi kirên DC sergêjiyek gelek mezin e. Ew ji malê ve dixebitin û malên wan biçûk in. Ew hemî tiştan dibestin. Gelek dixwazin li ser mêzên wan krîstalek hebe. Kesên navdar jî nirxê berên krîstal bilind kirine. Supermodel Naomi Campbell dibêje ku her gav berên krîstal di çentê wê de hene û stranbêj Adele jî destnîşan kir ku konsera wê ya Grammy gelek baş nebû ji ber ku wê berê xwe yê krîstal winda kiribû. There's no scientific evidence to show that. Delîlek zanistî nîne ku nîşa dide berên krîstal nexweşiyan derman dike. Ez bêjim ku hindek kesan bawerî bi hindek tiştan heye û ew jî bandorek baş li ser derûniya wan dike. Û dema derûna wan baş be keyfa wan tê û bergiriya bedena wan jî baş dibe. Lê ew ne tenê ji berên krîstal tê, ji gelek tiştên din jî têt. Wekî demderbaskirin li gel kesên hejê dikin û werzişê. Berên krîstal pirsgirêkên siyasî jî hene. Her çend ew ji çaryeka eyaletên Amerîka bihên jî piraniya wan ji derve tên. Gelek ji wan ji Afxanistanê tên ku çi ewlehî bi wan kesan nîne ku berên biqîmet derdixin. Li gorî Rêxistina Mafên Mirovan Global Witness, her sal Afxanistan nêzîk û 20 milyon dolaran ji firotina berîşên malakîta werdigire. Tim McDonald, peyamnêrê Quartz dibêje ku qezanca ji firotina berîşîn yê Afxanî rasterast diçe Talîbanê. Ji ber ku Talîban hikûmeta niha ya Afxanistanê ye, dahata ji çavkaniyên berên bi qîmet diçe xezîna wî welatî û piştgiriyê dide Talîbanê. Ew pirsek e bo hemû kesên dixwazin li wê herêmê bixebitin. Her çend hinek berhevkar derbarê kirîna krîstalên ji Afxanistanê paşpê bin jî, pispor û dikandar bawer dikin ku ji ber Covid 19 di demek nêzîk de daxwaza bo wan kêm nabe. Li bajarê Enqerê xwaringehek bi navê Cîgera Min Hoste Ehmed bi çêkirina cîgerê bala xelkê dikişîne. Xwediyê xwaringehê Hoste Ehmed ew bi xwe ji bajarê Çewlikê ye û ew bû 30 sal in di çêkirina xwarinan de kar dike. Pemnêrê me li Enqerê serdana xwaringehê kir û ev raport amade kir. Cîgera min Hosta Ehmed, li Enqerê taxa Kizlayê di kolana Yukselê de xwarinxaneyek e û bes bi çêkirina kezebê dêhna mişteriya dikişîne. Hosta Ehmed bi xwe xelkê Çewlikê ye. Hostatiya xwe 20 sal li derê Enqerê kiriye û deh salên dawiyê jî li Enqerê karê xwe didomîne. Hosta Ahmed gava behsa karê xwe dike dibêje, 30 sal e ku em ji mişteriyên xwe û mişteriyên me jî ji me dilxweşîne. Lê gava pandemî tê ewan ji mişteriyan û mişteriyan jî ji wan dûr dixîne. Di vî warî de Ahmed Hosta gava behsa karê xwe dike û bîr û boçînên xwe jî wiha tîne ziman. Cigerim Ahmet Usta, em Anqerê Qizilayê de ne, Yüksel Caddesiyê de ne. Em deh sal e li vir em vê karê dikin. Ciger, Adana, çöp şîş, mirîşk, çar çeşît em Malzeme em çêdikin. Malzeme me kalîtelî ye, baş e. Ev vê pandemî me pir zehmet me kişand. Muşteriyên me zî zehmet kişand. Pir bêriya me kirin. Em zî bêriya wan kirin. Di vê xwarinxaneyê de tevahî 15 karmend dixebitin. Ji vana çar kes hostayên patina kezebê ne. Hosta Serdar bi xwe 35 sal e ku vî karî dike. Lê Hosta Hesen jî amaje dike ku zarokatiya wî di vî karî de boriye. Hosta Hesen hestê xwe bi zarava zazakî wiha radigihîne. E Hesen Usta, hot sêra ez a înî guret. Durûm ma hol in helik müşterî ma ra hez kên, ma müşterîyona hez kên. Înî pandemî binê ma zorlamiş ke aslında. Ya li ra bi a xasiyek bi a ma hîn xeftîn, müşterî a gên, ma şîn. Yıllardır bu mesleğin içindeyim 35 yıldır. Ez ku bi salan vî karî dikim, hema hema 35 sal in. Bi awayekî aktîf 20 sal e jî ez hosta me. Ez giringiyê didime karê xwe, bijartina ciger û goştî ji bo me gelek giring e. Ev yek mişteriyên me dilxweş dike. Dema mişteriyên me memnûn bin, ez jî keyfxweş dibim. Ev hestên hosteyan ji aliyê mişteriyan ve jî tê dubarekirin. Mişteriyên vê derê êdî bûne domdar. Xwarinên vê derê êdî ji bo mişteriya bûye tameka dev. Esat Aydin bi xwe karê ragihandinê dike û mişteriyên vê xwarinxaneyê ye. Aydin piştî xwarina cerg hestê xwe wiha diyar dike. 20 sal e li derveyî welat im. Eslê min ji Amedê ye. Li Amedê kezeba berxika çêdikin. Li vir jî ê Bizinayê ê danayê jê dibêjin. Hema tema wê wekî Amedê ye. Piştî pandemiyê di hemû kargehan de paqijî û hîjyenî ji her tiştî pêşdatir tê dîtin. Xudanê vê xwarinxaneyê jî balê dikişîne ser vê mijarê û dibêje hîjyeniya xwarinê qasî tema xwarinê girîng e. Eyûp Demîr, Dengê Amerîka, Enqere. Dema ku grûpa terorîst DAIŞ'ê navçeyên berfireh li Iraq û Sûriyê kontrol kirin, çekdar ji seranserî cîhanê tevlî wan bûn û wan zarokên xwe bi xwe re birin û piraniya wan nizanîbûn ew bi ku ve û çima diçin wê derê. Niha piştî çend salan ji girtina wan çekdaran gelek zarokên wan li Sûriyê asê mane û welatên wan dest ji wan berdane. Cihê ku lê hatine girtin niha ji wan re bûne dibistan û lê fêrî bîrkarî, zimanê îngilîzî, zimanê erebî û zanistê dibin. Ew ji 22 welatan derbasî Sûriyê bûne û gelek ji wan dibêjin xewna wan ew e ku vegerin welatên xwe cihê ku lê demên xweş lê derbas kirin. Tê zanîn ku niha 12,000 çekdarên DAIŞ'ê di zîndanên Bakur Rojhilatê Sûriyê de ne û welatên wan naxwazin wan vehewînin. Belê kek canî ev bi rastî jî pirsgirêkeke li Bakur Rojhilatê Sûriyê ku ev pirsgirêka em bêjin çekdarên DAIŞ'ê ku li wê derê hatine girtin yanî anha hewl didin dadgehan ji we re deynên jî pênasîn bi dadgehên xwecihî nabin û ti dadgehên navnetewî yan em bibêjin welatên derdorê jî nîn ku van kesan dadgeh bikin. Kesên sûcdar nayên cezakirin, kesên bê sûc azad nabin, her li wê derê asê mane û bi taybetî jî zarok in bi rastî bûye pirsgirêkeke li wê herêmê. Bes rêveberiya xweserê çi bike kes komalgehên navnetewî harîkarî nakat? Ji xwe ew e pirsgirêk di vir de ye ew dixwazin ku welatên ku Çekdarên wan hatine derbasî yanî Sûriyê bûne ku vehewînin yanî wan çekdaran wergirin lê careke din jî ew welatana pênasînê pê nakin. Herhal Kurd Connection a îro li vir bi dawî hat ta cara bê silavên Xalid Fetah û Revîn Doskî li kontrolê û yê Canî Dîlan û min Salih Demîcer li vir her şad û bextewer bin. Bimîne xweş.